Leni itu kan tak orang banyak berusaha doh. Inyo hanya anak satu-satunya. Si Upiak, si Buyung ninyo. Bapaknya kayu harapnya banyak. Rumah gadang sawahnya lawe. Urangnya rancak pandai memakai. Bako kontan pulau dewa ang. Apa kau masih kurang syarat juga mencarikan jodoh untuk ang? Bagi si Leni mungkinlah cukup syaratnya ya. Tapi bagi Ambuan masih banyak syaratnya yang kurang dia. Walaupun si Leni itu anak orang kayu, baharato banyak basawa lawe baru magadang. Apa kok Ambo ke menumpangi duit ke inyo ya? Tidak mungkin. Ambo kok laki-laki. Jadi kini kau ang nak namu menurutkan perintah den. Tidak namu ang ni mau kemanakan den. Tasara dewa ang. Pilih satu antara dua. Wa ang turut perintah den atau tidak. Kau ang lain menurut kawinnya si Leni. Kau ang nak namu menurut ada yang turun dari rumah kau. Dan tinggalkan wa ang jadi adik ang. Tinggal pilih. Grup teater Rumah Gadang 83 mempersembahkan sebuah drama dalam lagu karya Yus Pilihan bersama biduan kesayangan Anda Yan Junaid dan Feti berjudul Buah Si Malakamo. Congkok lagi dari jendela di balik tirai. Lalamu kita dapat temu pandang, jalikanlah dia mukonan jani. Lalamu kita dapat temu pandang, jalikanlah dia mukonan jani. Rindulah lama nan datang wangkan, kini basuh jauh. Tingkah usah dibuat, janji nana buat kita bare. Lah nyata udah pulang ke bako, bisalah denai diumbuat juo. Sahabat itu aja bakato, cami rasanya di dalam hati. Denai bakato nan sabananyo, pulang ke bako udah nan jadi. Denai bakato nan sabananyo, pulang ke bako udah nan jadi. Congkok lagi dari jendela di balik tirai. Lelamu kita dapat temu pandang, jalikanlah dia mukonan jani. Lelamu kita dapat temu pandang, jalikanlah dia mukonan jani. Rindulah lama nan dentang wangkan, kini basuh jauh. Tingkah usah dibuat, janji nana buat kita bare. Lah nyata udah pulang ke bako, bisalah denai diumbuat juo. Sahabat itu aja bakato, cami rasanya di dalam hati. Denai bakato nan sabananyo,
manuang jo sambil menyulam tu. Tak cucuk tangan tu beko. Orang rantau. Indak sase udah lalu kemari ko. Indak sase do Yati. Dek jalan lah biasa batampu sama kuda kemari lalu. Laba larangan jalan ko kini Yati. Maafkan udah ayo. Udah ndak tahu. Bukan jalan nama larangan udah. Orang tu banan anak namo lalu. Dari mau dah? Dari Caniago melihat yang nenek. Meliti nenek apa meliti padiabuan? Yati itu salahnya. Dia punggung ladiang udah bapak gua. Cuma matunya saja lah lukoi nak jantar asuh nah sakitnya. Indak Yati namanya kiti doda. Angin tu banan ala bakisah. Saja udah dari rantau ko, lah kalam dia udah jalan ke rumah Yati. Bukannya jalan lah kalam Yati. Keadaan tu bananan memasuk. Kalau sama Yati caliaknya. Sejak pulang dari rantau udah dirintang ke rajo saja. Baru kini baru bisa berjalan. Karena nualek lah selesai. Jadi kini leka boleh jual di orang singgah ke rumah ambo. Kalau orang punya le membawa singgah, alunado do orang ke Malarang ti. Namo bana kami membawa singgah. Karena angin lah bakisah. Kok nani bawa tu nak namo singgah lah. Kalau le dibawa singgah orang bak puluh ndak kenamu. Asal le namu juga orang tu menerima. Alah dah. Kalau di hati alun berubah le doda. Lai hati lama juga barunya. Dia udah sajo nalaba lain. Sajaklah ko. Kasih enggak saja udahlah sagan. Entah susah mau ke mengecek mana aja hati. Biarlah ndak bana dibawa orang singgah juga melambo. Jangan singgah pula le dah. Rugi udah singgah ke rumah Yati. Di siko paling-paling udah dapet air teh ambas sajonya. Kalau di rumah bako kan indak, kopi susu. Kok kopi susu bana? Kalau awak ndak suka, mungkin elok baru air teh ambas tu Yati. Indak kamu mungkin dah. Nah kalau lama puluh cindua pada mata. Jangan tukang urik lah Asal jangan urik ketekili ya. Lai di rumah teh. Indak, amak pai menumbak kakinci ya. Masuklah dah. Ya jangan masuk lah lai. Di berando ko saja lah wak. Etek kan ndak di rumah. Duduklah dulu Yoda. Ambo ambil air teh sabantah. Kok nak mananga kaset? Kok do kaset? Ya jangan ambil air lo leti. Menyusah-nyusah Yati pulo. Indak tu. Dek karena teh ambah. Dek nama bagai udah minum air sikol do yo. Pepe lambiak lah. Ndak boleh mengecek bagai ambo dek Yati ko do. Nak ambo puta cerita tamburin ko. Puta lah dah. Ambo baru kama muta tu tadi. Udah tibo. Jadi minumlah dah. Air teh sajonyo. Bakue bagai indak do. Jadi ganji bana kasiat air risiko endak. Teh ambanya nandiagi orang mani yo teraso dambo. Apalagi kok teh mani itu. Barala karasonya tu endak. Jangan dipagadang jua titungol leda. Tanya yo nyobeko. Ndak ampa kadang hati tungau doti. Memang kenyataan kan? Jangan dirintang jua ambo jo baru barayu leda. Nyato lalape ki jang tu karimbo. Basuru jua ambo menanti di tepi ladang. Menyuruh ambo baputi mato. Pak ayati ko. Malain-lain saja nama sabui. Lape ki jang karimbo ba. Jangan menyuruh jua di lang salai-lai. Lah tahu ambonya. Apa ti? Sungguh? Ndak tahu ambo dong. Maso iyo. Orang nak jadi marapulai ndak tahu. Siapa jadi marapulai? Tapi udah kabar alek di bulan haji nanti. Baralek jo sia.
Baralek jo yati. Baralek jisiati. Di mana pulau orang akan amuah. Elok malah pulang ke bakonyo. Bak kece orang ko dah. Kalau pulang ke bakoko, indak bana bapiti. Nasi telatak juo. Jangan macam-macam ti. Betul aja perangai yang boh. Mangapulo ampun yang dibasarakan. Indak macam-macam bagai doda. Semacam sajonyo. Kan netong udah lah masak jo si Leni bako udah. Indak baa doda. Lai kawan ambo juo na mendape. Sia namanya bui. Ambo saja ndak tahu do. Jangan uji-uji pulo mulai ti. Indak mau uji doda. Si marah di udah namanya bui kambo. Ayah udah nama bu etongan. Ayah. Ndak kemungkin tuh do. Masa ndak kedagi taunya kambo. Ndak zaman Siti Nurbaya leko do. Awak nang kedua uwo kan orang saja. Sedangkan anak gadi le ndak namu disuruh potukan saja kini do. Apa le ambo ko laki-laki. Anta tuh indak kajale di ambo do. Sedangkan orang sekampung ko lah banyak nan tahu. Sabalung udah tiba dari Pekanbaru. Lah disabi orang juo etong tuh. Sungguh ti. Sungguh ndak tahu bagaimana do. Ayah pun alun-ado menyabui kambo. Bum, didit. Dah. Tuh, si Dai membawa tuh. Sungguh ti. Apa nan sungguh? Barasian udah. Itu si Dai membawa udah. Indak tadanga dia udah. Hah? Mama si Dayat. Astagfirullahaladzim. Apa ya? Oh, ayah menyuruh udah pulang. Oh, jadi. Oh, tunggu sebentar yo. Dayat pulang dulu ya dah. Indak naik dulu Dayat. Oh, nggak usah nih. Dayat pulang dulu ya nih. Bum, didit. Jadilah ti. Udah pulang dulu ya. Jadi dah. Iyo. Pabila udah kebalik ke Pekanbaru? Kalau ndak ada halangan 2 hari lagi barangkali ti. Kok indak basuh wa iswa? Basalam lawak kini. Selamat jalan. Kok pane banari? Jangan sampai lupa pulo kacang di kulit dah. Insya Allah ti. Sapaneh-paneh nyuari ndak kelupo kacang tu di kulit tu. Antah ke orang nang memisahkan. Sebab kacang tu ndak kacang padi ti. Lain dari hati itu dah. Tuhan saja nang ketahu ti. Alah, udah pulang dulu ya. Siram Allah dan paga dan Allah
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Wah, Ang. Dari Mang, Din? Dari maliati nenek tadi pagi ya. Kepulangnya ambo singgah di rumah Teh Indun. Rumah si Indun nama si Yati itu? Iyo ya. Kepulang tadi ambo lalu di muka rumahnya. Di bawahnya ambo singgah. Lah makan bagai, Ang? Alah ya. Ambo makan di rumah nenek tadi. Oh, lain yang kadang sabui, Kang, Din. Apa ya? Duduklah dulu. Ba ya. Oh, anu, Din. Kok nanale adi ang sitini kala selesai namanya ko. Nan karajo lay pulo selamat sajo. Jadi nanu ang tuju pulang ko kan itu tunyo. Iyo ya. Kini sebelum ang babalik ke Pekanbaru, lain ang takanari, Den. Apa tu ya? Mengenai diri Waang. Mukasui ayah? Anu, Din. Kok nanutang ka dia Waang kan nala selesai namanya tu. Jadi dia ada yang selaku ayah utang ke anak produksi bercarikan junjuangan. Utang ke anak laki-laki bercarikan rumah. Nan kini ko dek karena Waang lapat tuik pulo pulang ke rumah. Mako di kami sebelum Waang pulang tempoh hari, lah kami buat pulo rundiangannya mama Waang bagai. Dan lai sesuai timbal balik. Nan maraso Waang ke dipulangkan ke Bakuang, kasih Leni kemenakan ayah. Jadi ayah minta ke Waang supaya Waang menerima etongan tu. Ba aman ko serupo itu saja ya. Lai kemungkin tu. Kalau sadonya orang sepakat, apa lo nak kemungkin? Nan lah sepakat tu sia ya. Sadonya, biar keluarga di Siko, biar keluarga Bakuang sesuai sadon. Nan kekawin sia ya. Waang nang dikawinkan. Kalau ambo nang dikawinkan, tentu harus persetujuan ambo pulo ya. Indak namu persetujuan keluarga saja do. Sebab nang kemerasukan pai mani nyo sakit jo sanang nyo ambo ya. Jale de den yodin. Aden ko kaya Waang. Sabalu netongan tu ke kami sabui, lah kami pikirkan buruk bayiknya din. Dek kira no elok mangko etong tu kami masakkan. Menurut pikiran keluarga mungkin elok ya. Tapi alun tantu elok menurut pikiran ambo. Nang menjujuang baban tu ambo. Keluarga hanya menatiangkan saja. Nah merasukan balik ringannya ambo ya. Jadi, ndak namu ang menerima otong ko. Ndak ketuju kemarakan nenek. Ndak namu ang mengikut perintah den. Bukan soal indak namu dan indak setuju ya. Ambo namu mengikut perintah ya selaku ambo seorang anak. Dan mengikut perintah mamak selaku seorang kemenakan. Selagi nang kambo ikut itu masih dalam ketentuan-ketentuan yang berlaku ya. Jadi karajo kami kolah di luar ketentuan nampak Riang. Apa salah kalau ada kau selaku ayah Waang mencarikan jodoh untuk Waang? Ayah mencarikan jodoh untuk ambo ndak salah ya. Tapi dalam mencarikan jodoh ko ada mempunyai syarat-syarat ya. Apabila syarat-syaratnya tulah cukui, baru etongan tu bisa disabui. Kalau cara ayah jo mamak mencarikan jodoh serupa iko, diambo ndak sesuai ya. Sebab menurut agama, orang nang jadi suami istri itu harus suko menyukoi antara laki-laki jo nang pedusi. Dan lah ado kesanggupannya keduanya untuk membina rumah tangga. Baru orang tu bisa dijodohkan. Kini ko ba? Antara ambo jo sileni saja lun tau menau leido baraso ambo ke dijodohkan. Sedangkan ayah jo mamak lah memutuikan baraso kami ke dijadikan. Apa ko kerajo serupa ko ndak sia-sia ya? Alah, alun kecadik pulo Waang dari den le den. Aden seisuak kekawin jo ama angkole jale Riang. Ai ndak tahu menau bagai kami do. Laka menjadi marapulai saja den tahu. Tapi dek kerana awak sebagai anak kemenakan lepas tua ke ayah jo ke mamak. Sampai kini lah salapan orang pulo ang bedun sana. Tagak yo rumah tanggonya ko. Dahulu jo kini ndak namu disamukan do ya. Tanggung jawab ayah jo mamak dahulu jo kini terhadap anak kemenakan lah belain. Dahulu sebelum anak kemenakan berkembang biak serupa kini ko, ayah jo mamak tu masih bisa membagi-bagikan sawah ladang harato pusakonyo kepada anak kemenakannya untuk jaminan hidup. Bahkan setiap hari kapakan, ayah jo mamak tu datang ke rumah anak kemenakannya mantakan piti untuk kebelanjo. Rumah tampek tinggal masih bisa di rumah gadang. Kini ko indak. Karena anak kemenakan tulah terlampau banyak, sawah ladang harato pusako tu ndak cukup lagi untuk dimakan bersama-sama. Tampek tinggal pun lain ndak tamuek lagi di rumah gadang. Jadi kalau orang kini ko kebabini harus ditanyoi dulu kesanggupannya. Kalau lah sanggup inyoi duit jo tulang salapan kare, lah sanggup menggungguang membawa tabang bininya. Baru etongan tu bisa disabui. Indak bisa. Kalau cara awak orang Minang ko orang laki-laki tetap pulang ke rumah bini.
Di sinan tinggalnya, di sinan tetagak rumah tangga. Kecuali kalau inyolah sanggup membuat ke rumah untuk anak. Baru inyo pindah ke rumah yang dibuatnya tu. Tapi kalau belum bisa membuat rumah untuk anak, ya serupa ayah aku saja malah. Sajak bamulu ayah dijapui orang sampai saat kini nangko na rumah tangga ayah tetap di rumah iko. Di rumah mintu. Kalau pencarian awak di kampung, dan kebetulan pada usia awak tu lain tak banyak di sana, bisa tu ya. Tapi kalau pencarian awak di rantau orang, atau pada usia awak kau kebetulan pada sana produksi sampai 6 atau 7 orang, apa kau di sebuah rumah akan bisa didirikan 6 atau 7 buah rumah tangga? Dan mungkin kau akan bisa tentram dan aman beberapa orang baipa babisan tinggal di cik atau rumah, nan hanya terpisah antara bilik dan cik jo bilik dan lain saja. Sedangkan tingkatan ekonominya pasti berbeda-beda ya. Tapi selain itu kan tak orang banyak berusaha doh. Inyo hanya anak satu-satunya. Si Upiak, si Buyuang ninyo. Bapaknya kayu haratonya banyak. Rumah gadang sawahnya lawe. Urangnya rancak pandai memakai. Bako kontan pulau diwang. Apa kau masih kurang syarat juga mencarikan jodoh untuk ang? Bagi si Leni mungkinlah cukup syaratnya ya. Tapi bagi Ambo Alu, masih banyak syaratnya yang kurang di Ambo. Walaupun si Leni itu anak orang kayu, baharato banyak basawa laweh baru magadang. Apa kok Ambo ke menumpangi duit kayaknya ya? Tidak mungkin. Ambo kok laki-laki. Anta kok namuh ayah Ambo menjadi produksi di rumah bini? Lai kata caliakan di ayah Ambo di hari-hari bini patang jo pagi. Apalah yang taruh Ambo jo si Leni itu laba sangkui-sangkui ya. Kok nyampang terjadi dan tidak diingini kesudahannya berantakan awak sadonyo ya. Sebenarnya bagi Ambo kok dapik jalan ndaknya bernikah kawin ko jawak nan laba sangkui-sangkui ko juo ndaknya. Alah, yolah na pesong nyo pana puluang ko. Dek orang itu nama cari. Supaya nak lebih dake hubungan awak ko. Bertambah banyak sangkuitnya, bertambah kuat hubungan tu. Kalau dikaji nan eloknya iyo. Tapi kalau tiba di namburuaknya ba. Dek karano baca kak mamak jom itu. Baca rai puluh anak jo kemanakan. Sedangkan anak kemanakan ko ndak ada silang sangketo. Atau berpisah Ambo jo si Leni nanti. Ayah jo amak berantakkan puluh. Putui cie larak sadonyo ya. Baca rai orang kerana dia awak. Berarti awak lah memutuikan hubungan silaturahim orang. Pedoso gadang menurut agama ya. Jadi kini kau ang nak namu menurutkan perintah den. Indak namu ang nimo kemanakan den. Tasara dewa ang. Pilih satu antara dua. Wa ang turut perintah den atau indak. Kau ang lain menurut kawin